Þegar hann er til svæðis, þá fíla ég mig alveg sjúklega vel. Ég finn kikið, og allt verður æðislega hefi. Ég reyni að fríka út, en ég meika það ekki, því hann er svo meiri háttar. Þegar ég fer að bömmer, þá verður hann svo speisaður, ég meika ekki sens, ég kvart á búsið, og allt verður gjössamlega glatað. Ég reyni að akta kúl, en ég meika það ekki, því hann er svo meiri háttar. Hvað er að skilja?